kesempatan saya yang kedua untuk menyampaikan firman Tuhan. Saya cukup nervous juga hari ini, tangan saya dingin sekali. Vielen Dank. Das ist das zweite Mal, dass ich predigen darf. Ich bin jetzt etwas nervös und meine Hände sind kalt. Sebelum kita mau mendengarkan firman Tuhan, mari kita bacakan deklarasi kita ya. Bevor wir die heute Predigt hören, lass uns unsere Deklaration lesen. Saya bacakan. Inilah kabar baik. Saya diselamatkan oleh kasih karunia Allah, bukan oleh perbuatan saya. Saya dibenarkan, saya diubahkan, dan saya diberkati di dalam Dia. Sekarang saya tahu segala sesuatu terjadi dalam hidup saya untuk kebaikan, karena saya dipanggil sesuai dengan rencananya. Bersama kita hidup untuk kemuliaan Allah. People is our mission, connect with God and make disciples. Bulan ini masih dengan tema yang sama, yaitu Royal Priesthood. Saya mengambil subtema atau judul A Place of Honor. Ketika saya menyiapkan khotbah ini, Unser Thema für diesen Monat ist immer noch gleich, königliches Priestertum. Und ich habe ein Unterthemen für meine heutigen Predigt ist Ehrenplatz. Ketika saya berpikir Tuhan tentang masalah place of honor, yang teringat ada kata-kata VIP atau VVIP. Als diese Ehrenplatz, wenn wir dann über Ehrenplatz reden, erinnere ich mich an Begriff VIP oder VVIP. Kita tentu tahu ya, seseorang kalau dia mendapatkan tempat VIP atau VVIP, otomatis dia akan mendapatkan satu perlakuan atau servis yang istimewa. Wenn jemand einen VIP oder VVIP-Platz hat, wird diese Person besonders behandelt oder bekommt einen besonderen Service. Mungkin kalau tidak ada yang tidak tahu, VIP itu kepanjangan dari very important person, dan VVIP itu dari very very important person. Vielleicht gibt es von uns, die noch nicht wissen, VIP steht für sehr wichtige Person und VVIP steht für sehr, sehr wichtige Person. Saya membayangkan ya kalau kita semua tiba-tiba pesan satu tempat yang mungkin semestinya tempatnya itu biasa, tapi tiba-tiba di-upgrade menjadi tempat yang VIP atau VVIP. Pasti kita akan sangat senang. Alle freuen sie sich bestimmt oder sicher, wenn ein reservierter Platz plötzlich geupgradet wird zu VIP oder VVIP. Tapi menurut saya, setiap kita pasti nggak akan sungkan lah, nggak enak atau merasa sesuatu yang nggak nyaman jika dia harus bilang, aku ini loh very important person, atau aku ini adalah orang yang very very important person. Aber bestimmt nicht jeder von uns ist mutig genug oder fühlt sich wohl dabei zu sagen, dass hier bin ich VVIP oder er ist VVIP ist. Karena nanti kesannya kita seakan-akan jadi kayak orang yang sombong atau orang yang begitu egois hanya memikirkan diri sendiri. Weil es den Eindruck erzeugt, dass wir egoistisch oder arrogant sind. Tapi mari kita lihat apa yang Tuhan mau katakan di dalam firman-Nya. Aber wir werden sehen, was die Bibel darüber sagt. Di Roma 8 ayat 28 sampai ke 30, saya bacakan ya.
Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia, anaknya itu, menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Dan mereka yang ditentukannya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya. Dan mereka yang dipanggilnya, mereka itu juga dibenarkannya. Dan mereka yang dibenarkannya, mereka itu juga dimuliakannya. Dari firman yang di atas, kita tahu bahwa Tuhan itu ingin memuliakan setiap daripada kita. Von Gottes Wort, die wir gelesen haben, können wir wissen, dass das Gott uns verherrlichen möchte. Menaruh kita di tempat yang terhormat. Uns auf einen Ehrenplatz stellen möchte. Tapi tempat yang terhormat yang dimaksud di sini itu tidak sama dengan yang dunia ajarkan. Aber dieser Ehrenplatz, die in der Bibel ist anders als Ehrenplatz auf der Welt. Dunia mengajarkan orang yang berada di tempat yang terhormat mendapatkan pelayanan yang spesial. Die Welt lehrt, der auf Ehrenplatz ist, der bekommt einen besonderen Service. Tapi di dalam Tuhan, berada di tempat yang terhormat, berarti kita itu memberikan pelayanan yang spesial. Aber bei Gott ist es so, dass der auf einen Ehrenplatz ist, einen besonderen Service leistet. Kalau kita melihat gambar di bawah ini ya, di depan layar kita ini, kita tentu nggak akan kesulitan untuk mencari smiley yang warnanya kuning. Wenn wir auf dieses Bild sehen, wir werden das auch nicht schwierig, den gelben Smiley zu finden. Karena ya kita mau lihat sepintas saja sudah kelihatan itu yang smiley kuning ada di tengah. Wenn wir nur kurz darauf blicken, also nur kurz blicken, wir werden auch genau sehen in der Mitte, das ist den gelben Smiley. Tuhan juga ingin membentuk kita itu berbeda dengan yang lain, tidak sama dengan dunia ini. Gott möchte uns anders formen als die Welt. Tujuannya untuk apa? Supaya kita itu menjadi outstanding. Kita itu bisa menjadi orang-orang yang luar biasa. Mit dem Ziel, dass wir außergewöhnlich werden. Kalau kita mau berpikir ya, apa sih outstanding? Apa itu luar biasa? Was ist das, außergewöhnlich zu werden? Kalau kita mau lihat ya, kriteria orang yang bisa dibilang dia adalah orang yang outstanding atau orang yang luar biasa adalah orang-orang yang mempunyai respon yang luar biasa. Welche Kriterien muss jemand erfüllen, denn, um außergewöhnlich zu sein? Eine Person wird als herausragend oder außergewöhnlich bezeichnet, wenn sie eine außergewöhnliche Reaktion hat. Jadi ketika orang menghadapi satu permasalahan, tapi dia itu memberikan reaksi yang tidak sama dengan reaksi orang-orang pada normalnya. Nicht dieselbe wie eine normale Person. Jadi respon yang kita berikan itulah yang sesungguhnya menentukan kita itu orang-orang yang luar biasa atau tidak. Wenn sie vor einem Problem oder Herausforderung steht, also es ist also unsere Reaktion, die bestimmt, ob wir hervorragend oder nur gewöhnlich sind. Saya mau baca di 2 Raja-Raja 5 ayat 1 sampai 19. Di 2 Raja-Raja 5 ayat 1 sampai 19 berbicara tentang seorang perwira Aram ya. Von 2 Könige 5,
Vers 1 bis 19 erzählt von dem außergewöhnlichen Oberste-Heerführer von Syrien. Dia mempunyai sakit kusta dan dia bernama Naaman. Der aussätzig war und namens Naaman. Saya nggak akan baca semuanya, kita bisa baca semua nanti setelah kebaktian selesai, karena waktu nggak memungkinkan. Saya akan baca di ayat 2 dan sampai ayat 3. Wir lesen nicht alle Verse, sondern nur ein paar davon. Ich lese Vers 2 und 3. Orang Aram pernah keluar bergerombolan dan membawa tertawan seorang anak perempuan dari negeri Israel yang menjadi pelayan pada istri Naaman. Berkatalah gadis itu kepada nyonyanya, sekiranya tuanku menghadap nabi yang di Samaria itu, maka tentulah nabi itu akan menyembuhkan dia dari penyakitnya. Jadi, di sini ada anak perempuan yang dia itu begitu percaya pada Tuhannya, dan dia bilang, itu loh di Samaria ada satu nabi yang hebat yang bisa menyembuhkan Naaman. Das Mädchen hat wirklich an Gott geglaubt und hat erzählt, dass es einen tollen Propheten in Samaria gibt, der ihn heilen könnte. Singkat kata, Naaman ini menghadap kepada Raja Aram dan meminta untuk diizinkan menemui Nabi Elisa. Kurz gesagt, Naaman ging daraufhin zum König und bat ihn, die Erlaubnis, den Propheten Elisa aufzusuchen. Karena Raja Aram ini mengasihi Naaman, maka dia membuat satu surat untuk mempermudah perjalanan dari Naaman. Weil der König von Syrien Naaman sehr schätzte, gab er ihm ein Empfehlungsschreiben an den König von Israel mit. Mari kita lihat ya, ketika Raja Israel itu membaca surat yang dikirim oleh Raja Aram. Lass uns sehen, welche Reaktion des Königs Israel, als er diese Empfehlungsschreiben bekommen hatte. Di ayat yang ke-7, segera sesudah orang Israel membaca surat itu, dikoyakkannyalah pakaiannya serta berkata, Allahkah aku ini yang dapat mematikan dan menghidupkan, sehingga orang ini mengirim pesan kepadaku supaya kesembuhkan seorang dari penyakit kustanya. Tetapi sesungguhnya perhatikanlah dan lihatlah, ia mencari gara-gara terhadap aku. Respon dari Raja Israel ini semestinya itu respon yang umum gitu pada masa itu. Die Reaktion des Königs von Israel war in dieser Zeit ist eine normale Reaktion. Karena pada waktu itu penyakit kusta belum ada obatnya, belum bisa disembuhkan. Weil es zu dieser Zeit keine Heilung für diese Krankheit gab. Tapi respon ini nggak bisa dibenarkan. Kenapa? Karena dia adalah raja dari satu umat pilihan Tuhan. Diese Reaktion war nicht richtig, weil er der König und Führer der auserwählten Volkes Gottes war. Respon yang dia berikan itu seperti respon orang yang nggak percaya, seperti respon orang yang nggak mempunyai Tuhan. Seine Reaktion ist wie ein Ungläubiger, der kein Gott hat. Tapi seringkali, berapa banyak dari kita, ketika kita menghadapi satu masalah, kita juga mempunyai respon yang hampir sama seperti ini. Oft, ohne dass wir es merken, wenn wir Probleme haben, haben wir eine Reaktion, die fast dieselbe wie diese Königs von Israel. Atau mungkin nggak seburuk raja inilah gitu ya. Tapi seberapa banyak dari kita
ketika kita melihat satu masalah yang terjadi di depan kita, itu sebagai jalan Tuhan untuk membentuk kita. Oder vielleicht nicht so schlecht wie die des Königs von Israel. Aber wie viele von uns können Probleme als Gottesweg sehen? Jalan Tuhan untuk membawa kita ke satu tempat terhormat yang Tuhan sedang sediakan. Uns zu formen, auf den ehrenwerten Platz zu kommen, den Gott uns zur Verfügung stellt. Suatu kali Tuhan itu bertanya sama saya. Eines Tages hat Gott mich gefragt, Jadi kalau seandainya ada badai, terus setelahnya itu apa yang kamu lihat? Apa yang terjadi? was hast du nach dem Sturm gesehen? Ya karena saya ditanya, ya saya membayangkan ya, gitu ada storm badai yang begitu besar. Dan ketika saya membayangkan, saya lihat bangunan itu pada hancur semua, semuanya luluh lantak dan ada satu tanah lapang yang cukup luas. Ja, meine Reaktion ist natürlich, ich habe einfach mir vorgestellt, wie alle Gebäude zerstört sind. Dan pada saat itu saya langsung mengerti kenapa Tuhan tanya hal itu. In diesem Moment habe ich verstanden, warum Gott mir diese Frage gestellt hat. Tidak jarang Tuhan itu memberi badai di dalam kehidupan kita supaya sesuatu apa yang ada di depan kita ini, bangunan-bangunan tinggi atau apapun yang ada di depan kita ini yang menghalangi kita untuk melihat dia lebih lagi, rancangannya itu dihancurkan, diluluh lantakkan. Nicht selten hat Gott einen Sturm in unserem Leben gebracht, um unsere Sicht klarer zu machen. Dia itu menghancurkan apa? Apa yang menjadi kayak pegangan kita, apa yang menjadi kepercayaan kita, teori-teori yang ada di dalam pemikiran kita, yang tanpa kita sadari semestinya semuanya itu menghalangi rencana Tuhan terjadi dalam hidup kita. Er zerstört jede Barriere, jedes Prinzip in unserem Leben oder unsere Ansichten oder Überzeugungen, die wir unbewusst vertreten und die uns daran hindern, Gott und seinen Plan zu sehen. Melalui masalah, kita itu bisa melihat dan mengalami kebesaran Tuhan. Durch Probleme können wir die Größe Gottes sehen und erfahren. Saya dulu adalah guru SD ya. Früher war ich eine Grundschullehrerin. Metode yang paling efektif untuk mengajarkan anak-anak adalah dengan visualisasi. Die effektivste Unterrichtsmethode ist die Visualisierung. Jadi anak-anak itu bisa membayangkan, bisa merasakan, bisa melihat. Die Kinder können sie sich vorstellen, sehen und fühlen. Manusia secara alaminya bisa menangkap dengan baik kalau dia itu bisa melihat dan merasakan. Von Natur aus lernen Menschen besser durch Sehen und Fühlen. Dibandingkan kalau mereka belajar melalui teori, maka kalau melalui praktek, pengajaran itu akan tinggal lebih lama di dalam otak kita. Ja, besser durch Sehen und Fühlen als durch reine Theorie, und durch diese Praxis bleibt das gelernte Wissen länger in unser Gehirn.
Contoh kalau mungkin dengan teori, kita mungkin bisa mengingat mungkin paling lama 1 bulan. Wenn wir es nur theoretisch gelernt haben, dann erinnern wir uns vielleicht nur ein paar Monate daran. Tapi kalau itu terjadi dalam hidup kita atau prakteknya, maka kita bisa mengingatnya itu bertahun-tahun, bahkan mungkin seumur hidup kita. Aber wenn wir es selbst erlebt haben, können wir uns jahrelang oder sogar für den Rest unseres Lebens daran erinnern. Jadi mulai sekarang ya, saya mau setiap kita tuh melihat satu masalah atau tantangan itu bukan sesuatu yang merugikan. Wenn wir also von nun an ein Problem oder Herausforderung sehen, dann sollten wir sie nicht als etwas Schädliches, Tapi sebagai satu kesempatan di mana kita tuh bisa mengenal Tuhan kita lebih lagi. Untuk bisa melihat rencananya dalam kehidupan kita. sondern als eine Gelegenheit sehen, damit wir unseren Herrn besser kennenlernen und seinen Plan sehen können. Saya mau bagikan sedikit tentang kesaksian dari Pastor Hana. Ich möchte gern ein kurzes Zeugnis von Pastorin Hana teilen. Pastor Hana ini kakak perempuan dari Pastor Jimmy Untoro. Pastorin Hana ist die ältere Schwester von Pastor Jimmy Untoro. Beberapa tahun yang lalu dia itu terkena kanker. Vor einigen Jahren hatte sie Krebs. Sehingga dia harus menjalani kemoterapi yang rutin di Singapura. Damals musste sie sich eine Routine Chemotherapie in Singapur unterziehen. Dan ketika dia menjalani terapi ini, sebelumnya itu mesti Pastor Hana dan anak-anaknya itu berdoa terlebih dahulu. Bevor sie sich der Chemotherapie unterzog, betete Pastorin Hana immer zuerst gemeinsam mit ihrem Kind. Ketika kemoterapi dijalankan ya, biasanya lumrahnya tubuh itu akan merasa tidak enak gitu. Und das wurde von den Menschen um sie herum gesehen. Also, und während diese Chemotherapie durchgeführt wird, fühlt sich der Körper normalerweise unruhig. Karena tidak enak, makanya Pastor Hana dia berdoa ketika kemoterapi jalan, dia bisa tidur. Deshalb betet Pastorin Hana zu Gott, damit sie schlafen kann. Dan betul, dia bisa tidur. Und tatsächlich, sie kann schlafen. Karena dia bisa tidur, maka orang-orang di sekitarnya itu jadi, wah kok bisa tidur ya? Ja, die Menschen um sie herum hat das gesehen. Wie konnte sie denn schlafen? Dan orang-orang mulai meminta kepada anaknya Pastor Hana untuk berdoa bagi mereka. Also die Leute fingen an, Pastorin Hannas Kind zu beten, für sie zu beten. Pada saat saya mendengar kesaksian ini ya, Tuhan bertanya kepada saya. Als ich dieses Zeugnis hörte, fragte Gott mich, apakah ada yang mau mengalami hal-hal yang tidak enak, hal-hal yang tidak nyaman, supaya nama Tuhan dipermuliakan. ob jemand unangenehme, unbequeme Dinge erleben möchte, damit sein Name verherrlicht wird. Seringkali ya kalau kita menghadapi satu masalah atau gangguan atau apapun juga, itu menimbulkan satu yang tidak nyaman di dalam hidup kita. Oft verursachen Probleme
oder Störungen, Unbehagen in unserem Leben. Sekarang yang menjadi pertanyaan kita, mau nggak, rela nggak untuk mengalaminya hanya untuk nama Tuhan dipermuliakan di dalam hidup kita. Aber die Frage ist, sind wir bereit oder willens, es zu erleben, nur damit der Name Gottes in unserem Leben verherrlicht werden kann? Mungkin ada yang bilang ya, tapi kalau bisa milih, ya nggak perlu yang pakai gitu-gitulah Tuhan. Wenn wir wählen dürfen, dann natürlich besser nicht. Tuhan kita itu bukan Tuhan yang pemaksa. Unser Gott ist kein zwingender Gott. Dia memberi kita hak untuk bebas memilih mau atau tidak mau. Er hat uns das freie Recht gegeben zu wählen, ob wir wollen oder nicht. Tapi apakah kita tahu ya, ketika kita mengatakan bahwa Dia itu Tuhan dan Raja dalam hidup kita, berarti Aber, kita tuh menyerahkan hak bebas kita kepada Tuhan. aber wissen wir auch, wenn wir sagen, dass er Gott und der König unseres Lebens ist, geben wir unseren freien Willen an ihn ab? Bukan lagi kita yang milih, tapi Tuhan yang memilih buat kita. Wir sind nicht mehr diejenigen, die wählen, sondern Gott, der es für uns gewählt hat. Ini mungkin di luar dari catatan saya, tapi tiba-tiba Tuhan ingatkan. Das ist eigentlich, das habe ich plötzlich von Gott bekommen. Ketika kita menjadi orang tua ya, berapa banyak kita tuh berkorban untuk anak kita. Wir als Eltern, wie viel haben wir, also wie haben wir denn viel geopfert für unsere Kinder? Kita mau mengorbankan apa yang kita suka, kita mau mengorbankan apa yang menjadi kesenangan kita untuk kebaikan anak kita. Wir opfern und alles, was wir zum Beispiel auch mögen, damit die Kinder versorgt. Tapi anak-anak, mungkin mereka nggak pernah berpikir untuk dia mau berkorban untuk kesenangan orang tuanya, apalagi kalau mereka masih kecil. Aber im Gegenteil, die Kinder, die kommen nicht auf die Gedanken, das zu denken, so, wie können wir denn unsere Eltern freuen? Begitu juga dengan kekristenan ya. Ketika kita menjadi orang Kristen yang dewasa, kita tuh mau berkorban untuk Tuhan kita. Auch so, genauso wie wir als Christen, wenn wir reift im Gott oder gewachsen im Gott, Kita mau berkorban untuk Tuhan. wir möchten für Gott opfern. Masa-masa ini ya, saya melihat banyak orang itu mulai lagi nggak mau sedikit untuk mau berkorban untuk kepentingan Tuhan. In dieser Zeit, zu dieser Zeit jetzt habe ich gesehen, so viele, so viele, die möchten nicht ihre Zeit opfern für Gott. Membayar harga hanya dengan harga yang dia mau berikan. Wir möchten nicht bezahlen, also
ja, einfach nicht bezahlen, was wir bekommen. Pay the price only when we want to. When the price is higher than we think, we don't want to pay. Ja, Sesuatu wenn, harga yang kalau harga itu lebih mahal dari apa yang kita pikir, kita nggak mau membayarnya. wenn wir denken, der Preis ist zu hoch, wir möchten nicht. Di satu restoran di Atlanta, itu ada satu restoran yang bernama Church of God Grill. In Atlanta gibt es so ein Restaurant, heißt Kirche von Gottes Grill. Restoran ini menjual ayam bakar. Dieses Restaurant verkaufte Hähnchengrill. Kenapa restoran ini punya nama ini? Karena memang dulunya ini adalah gereja. Warum wurde es so genannt? Früher war dieses Restaurant eigentlich eine Kirche. Jadi gereja ini menjual ayam bakar untuk membantu secara keuangan pelayanan di gereja itu. Diese Kirche, die Hähnchen verkaufte, um dabei zu helfen, die Kirche zu finanzieren. Dan ketika bisnisnya mulai banyak mendapat keuntungan, dan tiba-tiba justru kebaktiannya ditutup supaya dia bisa menjual lebih banyak. Im Laufe der Zeit hat dieses Geschäft ein gutes Gewinn gebracht und zum Schluss haben sie nur noch Hähnchen verkauft und keinen mehr Gottesdienst veranstaltet, damit die noch mehr Gewinn bekommen. Mungkin ketika kita mendengarkan ini kita menertawakan ya, maksudnya aduh ini kok begini gitu. Vielleicht gibt es einige unter uns, die über diese Geschichte lacht. Tapi saya mau mengingatkan ya, berapa banyak dari kita itu juga tanpa kita sadari, kita tuh menjual purpose, tujuan yang sudah Tuhan tetapkan di dalam kehidupan kita untuk hal-hal yang fana. Aber wie viele von uns haben, ohne es zu merken, das Ziel, das Gott schon für unser Leben bestimmt hat, verkauft? Jika kita mulai menaruh sesuatu apapun di depan kita atau melebihi dari apa atau mengganggu apa yang menjadi nanti rencana Tuhan di dalam kehidupan kita, itu semestinya sama, kita sudah menjual kekekalan itu kepada satu hal yang fana atau sia-sia. Wenn wir statt alles, was Gott für uns geplant hat, andere Dinge priorisieren, dann tauschen wir die Ewigkeit gegen weltliche Dinge ein. Dan yang terakhir saya mau baca di 1 Korintus 3 ayat 13. Zum Schluss lass uns 1. Korinther 3, Vers 13 lesen. Sekali kelak pekerjaan masing-masing orang akan nampak, karena hari Tuhan akan menyatakannya. Sebab ia akan nampak dengan api dan bagaimana pekerjaan masing-masing orang akan diuji oleh api itu. Apakah pekerjaan kita dari kayu, atau perak, atau batu permata, atau emas? Ist unser Werk aus Holz, Silber, kostbare Steine oder Gold? Saudara-saudara, waktu Tuhan untuk datang kembali itu sudah dekat. Liebe Brüder und Schwester, seine Wiederkehr ist nah. Dan biarlah setiap daripada kita itu didapatinya setia dan benar. Lass sich jeder von uns als treu und wahrhaftig erweisen. Mari kita berdoa. Lass uns beten.
Tuhan, terima kasih Tuhan untuk setiap apa yang Kau katakan Tuhan di dalam hidup kami. Lieber Gott, danke dir. Danke für jede Worte, die du uns gegeben in unserem Leben. Jadilah apa yang menjadi rencanamu Tuhan, kehendak-Mu di dalam kehidupan kami. Lass deine Wille geschehen in unserem Leben. Biarlah Tuhan, Engkau mendapati kami menjadi hamba yang setia dan benar. Lass uns treu und wahrhaftig erweisen, wenn du wieder zurück. Tuhan, Engkau yang menjagai hidup kami, Bapa. Engkau yang menolong kami, Bapa. Vater, du passt auf uns auf, du hilfst uns. Sehingga apapun Tuhan yang terjadi, kami bisa menyenangkan hati-Mu. Egal was passiert, Gott, ich möchte nur dir glücklich machen und deinen Namen verherrlichen. Berkati setiap anak-anak-Mu, Tuhan, berkati kami, Bapa. Segne uns, Gott. Kami mau Tuhan menyerahkan hidup kami, Tuhan, kembali Tuhan berkomitmen kepada-Mu. Wir möchten unser Leben voller Hingabe zu dir geben. Tuhan, terima kasih kami serahkan segala kemuliaan kembali kepada-Mu. Ich gebe alles an dir zurück und ich vertraue dir. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. I sing praises to your name.